Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንዕኩም ሄሳን ጉስ ፈሻምሊን ጉስ ፍሪድ ወርሜር ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ዝብል ካብ ሲአርጂ ስቱዲዮ ድፍኖ ፕሮግራምና አናሐኩም ሰላሐዲን ምስሐውና ሰብ ንቅርቦይ ወዳሪ ፕሮግራም መሶም ስዳግ ሊገንድ በስተ ኡደት ፈደን በስተ ዳገን ሜር ሎም ንካፈሎ ቃል ድማ መልሲ ማሃብ ንጻውዒት ጎይታ ዝብል ወዳገንስ ኡዲር የየንስዋር ትልሐረንስ ካልልሰ በጣም ኢምፖርታንት እግዚአብሔር ጸዋዒዩ መልሲ ወሃብ ትግንሕና ኢና እቪክቲታት ፊሽቶ ጉት ካላር መን ቪ ኤዶን ሶም ታሪሙት ካልልሰ ነታ አምላኽ ኣብ ህይወትኩም ዝቆመጦ ጻውዒት መልስን ማሃብ አይትዶንኪዩ ፖይንት ሲጋት አቲ የንስዋር ትደካልልሰ ሶም ሐረን ሆክከትለር ነታ አምላኽ ኣብ ልዕሊኹም ዘምጽኦ ጻውዒት ሕራይ መባል አይትዶንኪዩ ፖይንት ሲናት አትሰያ ኦኬ ትደካልልሰ ሶም ጉት ሆላክት ኦቨር ሊፍ ምክንያቱ ጻውዒት አምላኽ ብዘይ ምላሽ ኣብ ህይወትና ይሰርሕኒ ወዲፋት ሐረንስ ካልልሰ ፍንከሪንት ኡተን ፎር ኩሸናንደ ነቲ ዝተጸዋዕኩም ንጻውዒት ምላሽ ንኽትቡ ብዙሕ ነገር ሳምታይምስ ክትገድፉ ትኽእሉ ኢኹም ibland fattar emot den kallelsen och leva för den så behövs det att man lämnar många saker. ዘግደፍ ይግድፈኩም ንጻውዒት አምላኽ እንተ ደአለሊኹም ኣብ ህይወትኩም ግን ሕራይ በሉ Så oavsett vad det är ni behöver lämna, om ni vill ha den kallelsen, säg ja till den. ጽቡቕ ምላሽ ሃው Ge en bra svar till den. መጽሐፍ ቅዱስ ማቴዎስ ምዕራፍ 4 ካብ 19 ክሳብ 20 I Matteus evangeliet kapitel 4, vers 19-20. ኢየሱስ ውን ኣነ ድማ ገፈፍቲ ሰብ ክገብረኩም ንዑ ሰዓቡኒ በሎም ብኡ መርበቦም ሓዲጎም ሰዓቡ. Det står, han sa det till dem, kom och följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade de nätet och följde honom. ሐዋርያት ናቶም ዝኾነ ትካል ነይሮም Apostlarna hade sitt eget verksamhet. ናቶም ዝኾነ ስራሕ ነይሮም De hade ett jobb. ገፈፍቲ ዓሳይም ነይሮም De var fiskare. ኣብ ስርሖም ከለዉ ይጻውዒት ጎይታ መጺኦም Herrens kallelse kom till dem när de var i arbetet. ንጻውዒት ጎይታ ምሳቕለብሉ ምስ ተረድኡ ግን Men när de förstod Herrens kallelse ብኡ ሒዞሞ ዝነበሩ ነገር ገዲፎም የምስዒቦሞ och genast lämnade allt och följde honom. ፍጥነታዊ ዝኾነ ምላሽ ንጻውዒት ሂቦሞ De gav honom en snabbt gensvar. ብዙሓት ሰባት ተጸውዒና ኢና Många av oss är kallade, ነቲ እግዚአብሔር አምላኽ ኣብ ህይወትና ዘምጽኦ ጻውዒት ግን ምላሽ ማሃብ ኢና men många av oss har varit tröga och inte gett svar till Herren. ሐዋርያት ግን ርኢኹሞም Men här ser vi apostlarna. ብስርሖም ገይሮም ምኽንያት ኣይገበሩን De gav inte ursäkt med deras arbete. ምኽንያቱ ካብቲ ሒዞሞ ዝነበሩ ስራሕ ተጸዊዖምሉ ዘለዉ ጻውዒት ብዕጽፍ ይበልጽ Och det var för att det arbete de hade, det kallelsen var mycket bättre än det arbete de har. ካብቲ ዝገርመኩም ንጻውዒት አምላኽ ሕራይ እንተዳኢልኩም Det som är fantastiska när man ser ja till kallelsen. ነቲ አምላኽ ኣብ ውሽጥኹም ዘቐመጦ ራእይ ርእስኹም እንተዳሂብኩም När ni ger det vision ni har i er inre till Herrens vision. ካብ ዝሓሰብኩሞ ንላዕሊ ትኸብሩ ዳ እምበር ኣይትዋረዱን ኢኹም Ni blir istället uppskattade, hög uppsatta av Gud, inte neråt. ኣብ ምድሪ ትኸብሩ ኣብ ሰማይ ትኸብሩ Ni blir hedrade på jorden, ni blir hedrade i himlen. ናትኩም ናይ እግዚአብሔር አምላኽ ስለ ህይወትኩም ዘቐመጦ አጀንዳ ኩሉ ኣብ ተጻውዒት እዩ ዘሎ Allt som Gud har lagt för era liv och han vill att ni ska uppstå finns i det kallelsen. ስለዚ ብትኽክል ነቲ ስለ ህይወትኩም አምላኽ ዝሓንጸጾ ክትነብርዎ ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም ኣብቲ ናይ ጻውዒትኩም መስመር ግድን ክትኣትዉ ኣለኩም Så om ni vill verkligen leva allt som Herren har skrivit om er så behöver ni gå i den här kallelsesvägen. ምክንያቱ እግዚአብሔር አምላኽ ብምሉእ እቲ ንዓኹም ዝመደቦ ኣብቲ ጻውዒት እዩ ዘሎ Och det är för att allt som Herren har förberett för er i era liv är fixat är i den här kallelsen. ስለዚ ንጻውዒት አምላኽ ምላሽ እንተደኣ ደሂብና ብዙሕ ክንነብሮን ክንገብሮን ዝግበአና ዓበይቲ ነገራት ኣብ ህይወት ከይገበርናዮም ኖርማል ሰባት ተራ ሰባት ኮይና ዳይና ቆይዘና Så om vi inte ger gensvar till Herren så kan vi vara personer som går förlust och inte uppnå allt som vi skulle ha uppnått i våra liv. Och vi går bara minus av det. እቲ ጻውዒት ካብ ዓቕምኹምን ክእለትኩምን ንላዕሊ Det kallelsen är högre än er egen styrka och kraft. ንዕኡ ዝኸውን እኹል ጸጋ ከዓ ኣብቲ ጻውዒት ኣሎ Men för att ni ska klara i det så finns det tillräckligt nåd i den kallelsen. መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 15 ካብ 9 ክሳብ 10 Så om vi går i första Korinthierbrevet kapitel 15 från vers 9 till 10. ኣነስ ነታ ማሕበር አምላኽ ስለ ዝሰጎግዋ መናእስ ኩላቶም ሐዋርያት እሞ ሐዋርያ ክስመብቑ ኣይኮንኩን እቲ ዘለኽዎ ግና ብጸጋ አምላኽ እየ ዘለኹ ካብ ኩሎም ዝበዝሕ ደኣ ጻዓርኩ እምበር እቲ ንዓይ እተወሃበ ጸግኡ ከንቱ ኣይኮነን እቲ ምሳይ ዘሎ ጸጋ አምላኽ ደኣይ እምበር ኣነ ኣይኮንኩን Det står så här, jag är ju den minsta apostlarna
inte värd att kallas apostel eftersom jag har förföljt Guds församling. Men genom Guds nåd är jag vad jag är, och hans nåd mot mig har inte varit förgäves, utan jag har arbetat mer än alla de andra, fast inte jag själv utan Guds nåd som har varit med mig. ريخم حواريا باولوس نزني حواريا نتتصوعو زنبر سفرا بخلوتهم بعقم نعو بقع كم ديكونا نيجيرو. Här ser vi att aposteln Paulus berättade kallelse som han hade fått till det apostelämbete. Han visste att han inte hade tillräcklig styrka för att göra det själv. ግን ነትስተጸውዑሉ ጻውዒት ምላሽ ስለ ዝሃበ ነትስተጸውዑሉ ጻውዒት ንዕኡ ዘበቃዕ ጸጋ አምላክ ከም ዝተዋሃበ ነጊሩና Och här berättar han dock att när han sa ja till den här kallelsen som han har fått så fick han tillräckligt nåd för att leva upp till det. ስለዚ እዚ ዘለኹዎ ግን ብጸጋ አምላክ ይስለኹ ኢሉ Det är därför han sa det jag är nu, det är genom tack vare nåden. እግዚአብሔር አምላክ በተን ህይወትኩም አቆሚጥዎ ዘሎ ጻውዒት በረኸት ብዙሓት ክገብረኩም እዩ Gud kommer göra med det kallelse han har över era liv välsignelse för många människor. ሐዋርያት ኣብ ንእሽተይ ከተማ ኣብ ንእሽተይ ዓዲ ኣብ ባሕሪ ዱዕሉ ዝነበሩ Apostlarna, de som brukade vara vid stranden, vid vattnet, vid båten. ንጻውዒት አምላክ ሕራይ ምስ በሉ ግን ንዓለም ብርሃን ኮይኖም Men när de sa ja till kallelsen, de blev ljus för hela världen. بخلا أزرار نصاوعتكم حريتلكم عبيت خدكون يخم نونتلكم قلنا أشتغلكون يخم. Som andra ord, om du säger ja till kallelsen så blir du stora människor, men om ni säger nej till den så blir ni små människor. Shalom. Guds frid.